Jamaah haji niki mumbu ikan saq mabrur dait ndeq? Mumbu ikan inaq saq mabrur dait ndeq? Ah, ini saq ndeq wikan ni pelungguh ndeq naon, mencari kasar ndeq naon. Pokokan lamun jamaah haji enggak musim tanduk ni naq. Napi cerita pertama? Lamun becerita kena alhamdulillah selalu haji, waktu tawaf ifadah, tawaf, ya, tawaf kudum, tawaf ifadah, tawaf wada, kedeman tu Ka'bah. Waktu kelalu melontar, lamun ia mun cerita berarti tetu mah lalu haji. Laguq dateng bale samun ceritaang, "Alhamdulillah, inaq tuan, kesehat, kesoh heran inaq tuan." Biasa lamun niki daya, ya. Eh, tekapo. Au, baik sehat, kebaik laguq jilbab araq pitu, bening ko, kurma araq 2 kilo, ajwain maraq ko, ali-ali araq empat, terus teke, berarti wah lalu meken. يا رب وارض عن الصحابة. اللهم صل على محمد يا رب وارض عن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وشرف وكرم وعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Hadratal mukarramin, dani-dani para alim, dani-dani para asatiz, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para pengelingsir, para sesepuh, para kiai, para penghulu, dani Bapak Kepala Dusun saq tiang hormati, singkatnya hadirin wal hadirat, sami jamaah rahimakumullah. Saq pertame, dawek juluq teberiuk bareng ngaturan syukur oleh arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ken jelo saq mangkin rage sami polih rauh hadir, rage sami polih melinggih, rage sami polih bepanggih mencondok bedait dalam keadaan sehat walafiat. Mawinan niki paut nyandang rage sami ngaturan syukur, paling tidak kadin saq mesang deang, kadin saq becat muraq ngucap kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salam untuk yang kesekian kalinya mari kita sampaikan, bacakan kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin Bapak Ibu sami jamaah saq hormati muliakan, araq sopoq makalah eleq ulama terkait masalah manusia. Basen beliau, niki beliau ya. Alhamdulillah. Itu. Abang, selamat datang kami sampaikan kepada Kakanda Al-Mukarram Al-Ustaz Zulkarnain Arifin. Salatullah salamillah tawassalna bibismillah wabilha. Sehat? Alhamdulillah. Wa kulli mujahidin lillah. Zain Arifin, saq biase masyhur leq dunia media sosial aran Ustaz Baoq Selae. Mangkin terekeng bareng-bareng baoq tiang tetu selae atau kurang atau lebih. Nah, indah. Nggih. Nah, terima kasih atas kehadiran beliau. Hadirin Bapak Ibu sami jamaah sudah hormati muliakan, dewek tidak akan berpanjang kalam, sekedar menyampaikan mukaddimah sedikit. Basen ulama, "Al-insanu ya'ti bila syai'in." Manusia niki laeq ampun toloq leq atas dunia, lahir leq bawon dunia niki bila syai'in, ndeqne jauq napi-napi. Manusia lahir ndeq naraq jauq napi-napi. Ndeq naraq jauq jilbab, ndeq naraq jauq takung, ndeq naraq jauq bendang, selapuq ndeq naraq. Manusia itu datang tanpa membawa sesuatu, ndeq naraq jauq napi-napi lahir tiang pelungguh. Tsumma yas'a wara'a kulli syai'in, lalu dia berusaha mengejar segala sesuatu. Toloq ndeq tenjauq napi-napi, wat saq irup leq bawon dunia berusaha temboyaq sesuatu. Mun tembojaq ajin takung, mun tembojaq ajin jilbab, mun tembojaq ajin bendang, selapuq mun tembojaq. Kemudian kata ulama, "Tsumma yatruku kulla syai'in wa yadhhabu bila syai'in." Kemudian ia tinggalkan segala sesuatu itu dan pergi tanpa membawa sesuatu. Lamun temati masih ndeq naraq jauq tenapi-napi. Ndeq naraq jauq tejilbab, ndeq naraq jauq tegamis saq solah, ndeq tenjauq napi-napi ndeq naraq. Tsumma yuhasabu ala kulli syai'in, kemudian tiang pelungguh akan dihisab atas sesuatu yang tidak kita bawa lahir di dunia dan tidak pula kita bawa ketika pulang menghadap kepada Allah. Maka nikilah perjalanan hidup tiang pelungguh saq jari manusia. Ia ampun ampurayan tiang. Santer tata anjuran tiang pelungguh lamun araq dengan mati kadit saq nyeksian solah. Tetenjaq disiq tuan guru bebase kene nunasan jamaah, mayit niki almarhum niki dengan solah nggih, selapuq beriuk kene solah. Napi kenan niki Bapak Ibu entat saq beriuk kene solah? Ande nia araq dengan ninggal dunia, base Nabi, nemuq dengan saq ninggal dunia niki wah betuwikan tan lengiq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah taq wikan Allah lengiq dengan saq mati niki ndeq pecu menurut Allah. Laguq tatkala araq dengan bersaksi bahwa dengan niki dengan solah, maka Allah akan berfirman kepada malaikatnya, "Eh malaikat," manik Allah Ta'ala, "seksian dengan saq mati yaq dengan solah, dakaq saq naon dengan saq mati yaq dengan lengiq, laguq isiq penyeksian selapuq manusia kene solah." Maka tiang pelungguh sareng sami, penyeksian saq kene solah niki santer-santer tan tebutuhan. Soal kembe ampurayan saq aran dengan mati entan saq pelungguh betulung ampurayan tiang. Lueq tat nulung dengan mati, basen Nabi, "Man ghassala mayyitan fakatama alaihi ghufira lahu arba'ina marrah." Sai-sai nulung mayit care nulung mendaus, milun bedaus. Ya tentu saq hadir niki araq jari tukang daus mayit, sai-sai jari tukang daus mayit, sai-sai milu ngosok awak mayit, sai-sai milu tolingan aiq kenyengkan daus mayit. Fakatama alaihi, kemudian dia menyimpan rahasia mayit niki. Cacat-cacat mayit niki mun tedoan, mun pemoneng ndeq ceritaq baraq jok batur. Maka apa kata Nabi? "Ghufira lahu arba'ina marrah." Upaq tukang daus niki yaq mauq ampunan 40 kelis ampunan. Tukang daus mauq ampunan 40. Laguq enget-enget, mbe syarat tukang daus saq mauq ampunan 40? Saq bedoe sifat fakatama alaihi, mun simpen, mun pemoneng cacat mayit saq nyengkan daus. Au, laguq lamun araq tukang daus bedoe biwis ember. Ai, gamaq inaq bilang gubuk ton lecek ngeraos. Bilang majelis tao nyeritaang ruan cacat mayit, ai baruq wah kendaus mayit, ambun bai sugul olat sugul ya, edaq mohon ampunan leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya ampun ampurayang. Lamun araq dengan bedaus, lamun ndiq milu jari tukang proses, tukang daus tu dalem, dia ndiq ngebing tamu. Agama inaq ya kan bejeroncok ruah. An kembi. Am kembi. Apalagi laun saq ninggal dunia mame, miuk mauq bai milu bediuk saq nine. Dendiq dikang kanggu, haram hukum niki. Dia samo bai gamaq angin. Nah, jari tukang daus saq beduwe sifat menyimpen cacat aib mayit niki, maka dia akan mendapat ampunan 40 kali ampunan. Saq kedue, wa man kaffana mayyitan, sai-sai jari tukang bokos mayit. Nah, tentu sekali saq milu jari tukang bokos, milu nggunting kain kafan, milu lepit kain kafan. Apa kata Nabi? Kasahullahu minas sundusi wastibraqil jannah. Tukang bokos niki lemaq, yaq tekeduan pakaian saq tebel tepiaq iliq sutra di dalam surga, bahasa Nabi. Paling solah pakaian dengan niki saq jari tukang bokos mayit. Wa man hafara li mayyitin qabran, sai-sai jari tukang geliq kubur. Nah, milun jauq tambah, milun jauq linggis, milun jauq sekop, milun geliq tanaq, solah tan pedalem kubur niki siq tukang geliq. Apa kata Nabi? Berembe-rembe kesolah yaq taoq mayit niki lemaq leq dalem surga, 70 kali lipat masih solahan taoq nie malik, bahasa. Tukang geliq kubur, tukang daus an mauq ampunan 40, tukang bokos an tekeduan pakaian liq sutra, tukang geliq an tepeminaq taoq solahan 70 kali lipat. Syarat napi? Pecu. Takaq nabi satak mayit imam daus laguq dikan pecu di saya ngemah. Dikan pecu laguq besatak dengan mati ni doang jadi tukang daus, nggih. Satak dengan mati ni doang jadi tukang geliq kubur, nggih. Satak dengan mati ni doang jadi tukang bongkos mayit, nggih. Laguq dikan sebayang. Kan edaq kena. Edaq kena, edaq kena. Pada maraq hadis Nabi yang mengatakan, "Ma min ahadin yamutu yaumal jum'ah au lailatal jum'ah." Sai-sai dengan Islam saq mati jelo Jumat atau malam Jumat, illa waqahullah min fitnatil qabr. Dengan saq mati jelo Jumat atau malam Jumat niki wajib yaq tejaoqan iliq fitnah kubur. Ndeq naq ndait saq aran fitnah kubur, wajib, laguq syarat pecu. Dakaq mati jelo Jumat, laguq lamun ndiq pecu, ji saya ngemah. Lamun basen dengan betu nyale, saya uing dengan betu nyale. Dendeq maq mati jelo Jumat, tu Mekah to maq mati, masih amun ndiq pecu, masih pade doang pendait. Mbe-mbe tu taq mati, lamun ndiq pecu, jiq pade doang pendait. Maka konsep pertama adalah pecu. Pecu tiang pelungguh sareng sami, alhamdulillah wa syukurillah. Taoq takaq niki jelo saq mangkin tiang pelungguh, mangkin ampurayan kandang niki pertemuan saq keenem. Pertemuan Sabtu saq keenem temulai ngaji leq niki jarin mangkin ya. Sabtu saq keenem mangkin niki, Sabtu pertame Ustadz Imam, Sabtu kedue Tuan Guru Baitil Hadi, Sabtu ketelun Tuan Guru Zainul Fahmi, Sabtu keempat Tuan Guru Muhibbullah, Sabtu kelime Tuan Guru Abdurrahman Sawi, Sabtu keenem beliau mangkin niki Kakanda Al-Mukarram Al Ustadz Zulkarnain Arifin S.Ag. Mudah-mudahan pertemuan tiang pelungguh sareng sami diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Inggih, untuk selanjutnya tunas keridhaan, tunas keikhlasan ilmu dari yang mulia akhina Kakanda Al-Mukarram Al Ustadz Zulkarnain Arifin S.Ag. Kepada beliau tiang haturkan. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Sholli wa وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khairu illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Innal hamdalillah wa syukru lillah wa ni'matillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, yang sama-sama kita hormati dan muliakan sahibul majlis, Adinda Al-Mukarram, Guru Pelungguh Tiang, Al-Ustaz Jumawan Hamid. Kita doakan beliau, mudah-mudahan beliau tetap sehat walafiat, mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan gamaq beliau napi pun juaq ruen cite-cite tekabulang gamaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan beliau istiqamah bimbing pelungguh tiang ke jalan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niniq mamiq, dane-dane kadus, tokoh agama, tokoh masyarakat yang tiang hormati, jamaah pengajian, jamaah majelis yang tiang hormati dan tiang muliakan. Silaq tiang ngiring pelungguh sami kuat-kuat dan syukur jok Allah Ta'ala. Mane-mane gamaq siq ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat serte salam sampun ambai telupaq tipaq junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan gamaq eraq jelo kiamat pelungguh tiang tican syafaat. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ampure agung-agung sinampure. Dewek ndeq jari ustaz, ndeq jari tuan guru, aran ke tiang niki Amaq Nurul. Cuma bejuluan ke tiang mondok ketimbang beliau, Mukarram niki, tiang toaq silaiq doang, edaq ilmu ke tiang. Mangkin sampun katurin beliau, ndeq kaq ngaji tiang, sekedar silaturahim, bojaq-bojaq ariq ke tiang. Ini adalah adik tiang sekaligus ipar tiang. Beliau niki ipar tiang, yang pun ndeq bani patiq kan tiang. Ndeq bani doang, ndeq patiq kan. Belauq kakaq, siap. Cuma jangan suruh saya ngaji karena saya tidak punya ilmu. Ndeq bedoe ilmu tiang inaq. Lamun abah ke tiang, ya memang tuan guru tiang. Araq taoq nuras. Almarhum abah ke tiang telu kali mejangkep, tiang baruq due kali. Nggih. Muq tular manuh idap ke tiang ndeq nuras. Oh, ndeq naq turas niki? Ndeq. Nggih, ndeq kedoang yaq merariq malik. Ampure base daye kadu tiang. Ndeq doang merariq malik tiang, Bapaq, ndeq. Cukup wah de Yuliana doang tiang. Laguq lamun araq ruen takdir Allah, ndeq bani tolak. Nggih. Tiang taoq baleng mangkin niki Desa Bakan, Kecamatan Janapria, leq Respang arannya, Respang, baruq bebale leq nike baruq setahun 7 bulan, pindah dari Desa Langko ke Desa Bakan. Leq nike taoq bangun pesantren endah tiang. Sengaq tiang Bapak ampure adeq saq kenal ojok tiang. Kelueq semeton ke tiang 12, Bapak. 12 semeton ke. Muq saq 12 niki, waalaikumsalam. Lime kance bareng mame, sekeq sampun ninggal, kakaq tiang, karing kance tiang empat, mame. Saq nine saq masih irup kance tempat, saq lainan wah mate. Mudah-mudahan nie pade bejuduan mate, tiang murian. Ain mate jari tao doeang Bapak. Ha, baru minta doeang tiang mate mun ndeqman baye. Ini mate ini. Berembe-rembe ndak seher batur mun ndeqman baye mate. Ini. Laguq lamun waye mate jaq. Nyengke laloqn kelor 6S masian. En mate, wah, lamun waye mate. Nyampun ndeq tao doeang dengan mate. Nggih, muq mangkin pade sekeq-sekeq pondok pesantren, meton tiang, araq Tuan Guru Mulyadi, ada Ustadz Abdul Majid, yang urus pesantren tiang yang lama, peninggalan almarhum abah tiang. Tiang bangun pondok pesantren, Pondok Pesantren Riyadul Jinan, di bawah naungan Yayasan Taman-Taman Surga tiang. Nggih, ie aran pinaq yayasan, Yayasan Taman-Taman Surga, muq tesingket kene Yatasa. Lamun leq niki kan An-Nuqwa, lamun leq niki. Mun ndeq salaq laguq. Nggih. Nuqwa, nggih. Lamun leq tiang Yatasa. Ie aran yayasan tiang, pondok pesantren tiang namanya Riyadul Jinan. Di bahasa Arab kan, dari Indonesia ke Arab. Nggih, Bapak Ibu, enggak nengkah ke tiang niki, sekedar perkenalan, muaq pamit dina, nggih. Kan ndeq jari ustaz tiang. Lanjut dah niki. Nggih, Bapak Ibu yang saya muliakan. Alhamdulillah, tiang, nggih. Silaq sai saq anu, niki 50, 100 gah mele kalah ya. Silaq sih, ada nak jari yang naik hari ke niki. Bapak Ibu yang saya muliakan. Tiang, alhamdulillah, aku becerite juluq sekecet, bedoe santri. Tiang sampai mangkin niki, alhamdulillah, setahun 7 bulan membangun pesantren, kelueq santri tiang 100 kelueq, kurang 94. Nggih, araq enem kelueq. Nggih. 100 kelueq. Angkaq lueq-lueqan juluq tak sebut. Araq enem kelueq santri tiang. Alhamdulillah, makanya mangkin tiang menjadi pimpinan pondok pesantren, gagah idap jadi pimpinan pondok pesantren. Angkaq beliau niki mudah-mudahan aru mauq beli Fortuner mobil. Amin, Allahumma amin. Lengeq laloq ruen pimpinan pondok pesantren kadu sepeda motor. Bareh muq tebeng, napi aran? Penamat, keraru. Umbi tunak koloq. Julu tunak koloq kebalik kan. Ah, mun tiang jaq koloq araq bareh karang. Nggih, alhamdulillah Bapak Ibu, niki sekilas perkenalan tiang. Dan insyaallah lamun tekanggoq jaq tiang dengan beliau bersaudara. Walau tak sedarah, ie unin tesebut niki Situbondo. Bersaudara walau tak sedarah karena sama-sama satu alumni, satu guru, satu perguruan. Cuma tiang laeq waktu mondok beda sama beliau. Lamun beliau jaq kitab doang mun bace, tiang lalo boyaq dare laeq. Wah, lalo baleq tiang. Muq edaq bae mele sekeq-sekeq. Laguq alhamdulillah, saya lebih ganteng dari beliau karena saya sudah laku dua kali, beliau baru satu kali. Nggih, Bapak Ibu yang saya muliakan. Mula tiang anu mokoh, Bapak. Beliau jeneng terkejut ruan baruq karena tiang kurus, karena kurang sehat. Setelah tiang pulang dari Mekah kemarin niki, tiang kurang sehat dan alhamdulillah masih bisa berangkat ke Pondok Pesantren An-Nuqwa niki untuk kita sama-sama silaturahim. Mudah-mudahan ia nang pedait pertama sampai dalam surga siq Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, tentu tadi sampun pelungguh terima pengajian leq beliau bahwa meninjot doang baruq beliau makan ceritaan dengan mati angen ke tiang. Tiang kurang sehat, mati jadi angen ke tiang. Eaq doang mati nggih. Eaq mati nah. Eaq mati. Eaq doang. Karing taq antih giliran meh ndeq jaga pelinggih, jaga bejeluan atau tiang muriang ya nggih. Atau tiang muriang pelungguh bejeluan. Mangkin niki sampun baruq matur niki, Embung Tangar. Montong Embung Tangar. Sampun tiang mengingatkan kepada diri tiang dan kepada jemaah. Mangkin niki nyengke lalo tirup leq akhir taun, Bapak. Bulan Zulhijjah. Mun tabi toloq kan jamaah haji niki? Jamaah haji niki memu ikan saq mabrur dait ndeq? Memu ikan inaq saq mabrur dait ndeq? Ini saq ndeq wikan ni pelungguh ndeq naon, mencari kasar ndeq naon. Pokoqn lamun jamaah haji enggak musim tanduk ni naq. Napi cerita pertama? Lamun becerita kena alhamdulillah selalu haji, waktu tawaf ifadah, tawaf qudum, tawaf ifadah, tawaf wada, pedeman tu Ka'bah. Waktu kelalu melontar, lamun ia mun ceritaang berarti tetu mah lalu haji. Laguq dateng bale samun ceritaang, alhamdulillah inaq tuan, kesehat, kesoh heran inaq tuan. Biasa lamun niki daya ya. Tekapo. Au, baik sehat, kebaik laguq jilbab araq pitu, bening ko, kurma araq 2 kilo, ajwain lima araq ko, ali-ali araq empat, terus teke, berarti wah lalu makan. Nggih, ampura. Tiang empat kali kelalu jok Mekah inaq. Leq pesawat tau peringet jemaah, jemaah tolong, tolong. Dendeq bae becerita ndeq keruan-ruan. Becerita entam saq ibadah nu. Becerita entam saq ibadah. Demen dateng bandara. Weh, tekapong-kapong. Amde ewah taq beliang jubah dua. Ah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi. Dan memang betul apa yang dikerjakan di Mekah Madinah. Nauzubillah min dzalik. Mudah-mudahan selapuq keluarga jarin pelungguh tiang leq poto daya sampai poto laut, poto barat sampai poto timur. Adin mabrur bae haji. Amin Allahumma. Mangkin nyengke lalo tirup di akhir bulan Hijriah, Zulhijjah. Tiang kan Zulkarnain. Mu taoq ngaji bulan Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, Zulkarnain. 13 jari, nggih. Bulan Zulhijjah taoq tebeng irup siq Allah Taala, ampura, agung sinampura. Mengingatkan kepada pelungguh tiang Quran surah ketiga, Ali Imran, ayat 133, taun tersebut di dalam Al-Quran. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum." Teperintah siq Allah Taala pelungguh tiang saq hadir mangkin niki, aruan gamaq, jelap-jelap gamaq, encong-encong jamaq, gamaq kamu pada manik Allah Taala baca istighfar. Araq ndeq bedoe dose kancet niki? Edaq nggih. Semua kita berdosa. Semua kita punya salah. Ande naq tiang jari neneq, Bapaq. Ande naq tiang jari neneq, lamun salaq inaq kelocek terus. Kembe suruq mendeng maaf. Iya jamaah. Ya, mangkana gedog-gedog. Onyang aja terus. Laguq Rahman Rahim Allah Ta'ala, Bapaq inaq. Ie gawit ngaji mangkin. Mudait naran bulan Zulhijjah. Maka ada firman Allah dalam Al-Quran surah ke-3 ayat 133, "Wasari'u ila maghfiratim min rabbikum." Jelapan, encongan, aruan gamaq kamu pade ndeq ngampun ojok Allah Ta'ala. Sai besuruq Allah Ta'ala. Muq terus lamun muah pati Allah Ta'ala, napi janji neneq? "Wa jannatin arduhas samawati wal ardu." Sai-sai mati yaq tebeng surge maraq keluas langit dait keluas bumi. Aneh. Wah, taq tesuruq ende ngampun. Mun ndeq mati, lamun tame nerake jaq kedodak. Tetapi ketika kita taat kepada Allah, ketika kita mau mengikuti perintah Allah Ta'ala, Allah Ta'ala berjanji, "Wa jannatin arduhas samawati wal ardu." Ya, tebeng surge maraq keluas langit dan bumi. Laguq ndeq sekedar, maraq basen Al Mukarram baruq. Ndeq sekedar, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Ndeq sekedar. Baca istighfar doang, laguq ndeq sembahyang subuh. Ndeq sembahyang subuh. Ni milu nyari tukang kali kubur, laguq ndeq sembahyang subuh. Pre! Ayaq caleg pahale. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, tunas kepada kita semua. Istighfar itu kita baca, tahu diri pelungguh tiang, entat lueq dose salaq ojok Allah Ta'ala. Lueq dose salaq ojok Allah Ta'ala. Mu mele kayun pelungguh mele ke tiang. Ya bareng-bareng iring pelungguh baca istighfar, maka Allah menjanjikan kepada kita syurga. Sai endah tejanji siq Allah Ta'ala, "Uiddat lil muttaqin." Tejanji endah jok dengan saq pacu. Sai dengan saq pacu? Sebelum lanjut ke ayat nike, kembali ke Al-Quran surah kedua, ayat saq ketelu ton tersebut siq neneq. "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Nie ruen Quran muq pade pentunam jari petunjuk kamu pade saq mele pacu jok Allah Ta'ala. Sai dengan mele pacu jok Allah Ta'ala? Alladzina yu'minuna bil ghaib, dengan saq kenaq-kenaq entan sadu percaye jok Allah Ta'ala. Wa yuqimunas shalah, dait mun penganjeng, mun diriang sembahyang. Jelas, Inaq? Dendeq bae paran diriq pelungguh tiang saq pacu jok Allah Ta'ala, laguq sembahyang ndeq tuh gawe. Nauzubillah min dzalik. Napi manik Allah Ta'ala? Lanjutan dalam Al-Quran surah ketiga saq baruq niki. "Uiddat lil muttaqin." Sai dengan muttaqin menurut Al-Quran surah ketiga ayat 134. Lanjutan ayat niki, "Alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra." Dengan saq mele, saq genem, saq kayun besedekah waktun sugih, lebih-lebih waktun saq jelek. Wah mesedekah, ya. Wah mesedekah. Wah nelon-nelon baruq ini. Araq 2000 ini. 3000. Atau cap batik. 5000. Pire-pire nina, Bapak. Pokok saq kayun nina. Pire-pire nina. Dakaq naq 2 juta ndeq naq tetolak. Ndeq naq tetolak. Laguq biasen Bapak ampure agung sinampure. Saq genem besedekah ni hak jeleng-jeleng ni genem besedekah, wah. Usah sugih no endah laguq ye jarang dengan sugih genem mele besedekah ni. Mun lelet doang mun dengan sugih. Mun dengan hak jeleng ni mele lalo besedekah doang. Araq baruq sampun becerite, "Inaq iyo karan dulu lalu balik." Araq aran inaq iyo niki. Edah, araq aran inaq iyo. Due jelo lalo lowong 100.000 sin tupaq. Isiq inaq pere. Mu inaq pere keni mu tebeng 100.000. Enggan-enggan kepeng inaq iyo. Mu leto jok majelis tiang. Karang, ak besedekah lu karang. Kelueq si mau besedekah inaq. Kadun kembe sing belanje tie. Alur araq beras ketun tadi masih. Laguq ni ape sing mau belanje? Lemaq, tu akhirat tu gak belanje ni. Tu akhirat taon ya. Muq baraqan bapaq, "Inaq yo, ndeq araq dengan jual pentol tu akhirat." Laguq pacu bae besedekah kaye inaq yo. Tetapi hidupnya menjadi tenang. Lamun tuah pati Allah Ta'ala, ampure agung sinampure. Becerite jari tiang bapaq. Laeq wah jari kepale dese. Dakaq jaq ganteng-ganteng, ai dakaq jaq lengeq-lengeq wah jari kepale dese. Wah jari kepale dese, araq due leot setenge, Bapak. Due leot setenge, araq 2 taun setenge. Ndeqman korupsi, mun suruq engkah siq jemaah lagi. Ah, engkah ke terus, itu suruq engkah payu. 2 tahun setengah saya jadi kepala desa. Utang, laeq niki, Bapak. Tahun 2006 tiang dilantik oleh Mamiq Ngoh. Tahun 2009 tiang mundur jadi kepala desa. Muq kelueq utang ke 2 tahun setengah jadi kepala desa, 312 juta. Masih bajang waktu nike, masih ganteng inaq. Ndeqman koteq bulu, ndeqman lah. Pokokne araq balu kene pak pelai. Nah, tebing doang kepeng. Ah, pokokne araq dengan ngajum-ngajum tebing doang kepeng. Angkaq kedemen lalo dengan saq kene kepelen. Aran base Langko dengan pelai, uni julan nyojom nyelamer. Amun demen lalo beng kepeng. 2 tahun setengah tiang lulus jadi guru sertifikasi, kembali lagi tiang iring almarhum abah tiang, muq mundur jadi kepala desa, mangkaq nalui lalo utang. 312 juta. Asekeq gamaq araq masih empuh kene ustaz, edaq ini. Edaq sekeq ampoq edaq dengan empuh kene ustaz. Waktu jadi kepala desa, ape unin dengan Langko? Kata-kata takziah yang akan disampaikan oleh Ustaz Kepala Desa. Akal, pokok saq ndeq beng amplop. Pokok saq ndeq beng kepeng. Bareng muq segelangan terus aiq, muq kebeng. Sengaq wah kene kepala desa baru. Ndeq golo-golo bapak niki, serius. Serius kene inaq niku. Nah, mun terus demen maraq nike. Ndeq naraq dengan empuh-empuh kemalik kene ustaz. Siq lueq utang. Onyaq-onyaq. Saq girang ajum-ajum no araq meleq nenu tiang. Maraq tiang tajum laeq wah niki tiang. Saq sugih-sugih, engkah meleq, engkah demen tajum-ajum ila. Engkah. Mun ngajum-ajum menu biase nah leto utang kepeng. Biase laguq tu daye menontang. Kesolah bangunan, Bapak Ustaz ini. Udah ngoneq-ngoneq mu. Araq kepeng ete jelo berutang sejute. Bangun, pokok ngajum-ngajum jarak kene pengalaman tiang, oh, nike-nike. Nggih, Bapak Ibu yang saya muliakan. Anu belo entakaq ngaji niki nggih. At ngaji kene mau. Kayun ngaji baru kan? Ah, mangkin belo-belo ngaji. Angkaq sekerah kan kanggo kita jam, inaq. Nggih, tiang berutang, tentu kita dalam keadaan susah. Susah. Mbe tebelin isiq seninang kene inaq. Kaye Zul. Unin dengan. Mungkah bayar dengan ampuh-ampuh kene ustaz. Pak Guru bendara. Padahal guru jari tiang. Nah, ya Allah. Senine kendeq araq. Utang kepenoq. Ya Allah, ya Rabbi ya Karim. Ape bayan? Akhirne songkoq engkah tepeng songkoq inaq bae. Pandang. Tengok. Lalo bojaq dengaq, lalo bojaq guru-guru tiang. Maka amalan-amalan yang tiang dikasih ada tiga. Araq telu amalan tebeng niki. Salah satunya, saq pertame bace selawat, saq kedue peririq pererang sembahyang, saq ketelu genem girang sedekah. Ndeq terimaan Bapak. Manang ketaon kelueq utang, masih suruq besedekah. Ah, tentu sire penoq utang kan. Ndeq terimaan niki. Tetapi siapa yang menyuruh dalam Al-Quran, Bapak Ibu yang saya muliakan, pelungguh saq lebih wikan. Allah nyampaikan tentang sedekah. Kurang lebih 78 kali Allah nyampaikan itu tentang sedekah. Lamun zakat, kurang lebih nak telu kali sebut siq Neneq masalah zakat. Laguq lamun sedekah, kurang lebih 78 kali Allah menyebut dalam Al-Quran. Maka wajar pelungguh tiang Sedekah. Kalau mau mendapatkan surga seluas langit dan bumi, bersedekah. Alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Bersedekah di kala kaya ataupun miskin. Mugawean bapak siti, tiang alami niki mugawean. Demek terima gaji, tiang kan guru sertifikasi, mau gaji, lalu sedekah. Sai paling juluk muk sedekah? Pangeran tiang, inaq tiang, inaq tuan tiang. Ilaq lo katongang, inaq, ilaq, niki do rasaq gajin tiang. Mun taq cemoh laluq saran inaq, araq simbai hutang tadi, de terimaan be inaq terima. Sedekah ojok Pangeran. Pangeran saq mbe? Pangeran sendiri, dait Pangeran ipin balik ten. Ojok mentoaq. Laguq tiang waktu niki ndaraq mentoaq, kata ya. Ndaraq arti nuangan wah taq pisah. Mu akhir setelah akhirnya tiang menikah lagi, wade naraq rombok laik lalu sedekah. Ternyata subhanallah, Bapak. Anuq santer kecil di hadapan Allah, utang 312 juta. Kecil. Mangkin tiang lain dengan berutang ini. Serius kan ni? Tiang. Laeq-laeq aja, ya Allah. Apa yang diamalkan? Istiqamah baca salawat, perbaiki salat. Yang ketiga, sedekah. Sedekah. Demi Allah yang akan membikin. Indiq sedeme taq besedekah. Deme maq baca selawat, "Sallallahu ala Muhammad." Muaq neriq kepeng. Indiq meniki, tapi kita tenang mencari rezeki. Lamun tuah selesai sembahyang, kenaq dulur derek tuah sembahyang. Maraq entat saq tajah si Al-Mukarram niki saq bilang waktu. Insya Allah tenang kita mencari rezeki, Bapak. Coba, Bapak. Saq nyengke lalu susah-susah, amalan saq telu. Hak pertama, baca selawat. Saq kedua, perbaiki salat. Saq ketelu, sedekah, sedekah. Maka di mana-mana saudara-saudara tiang, adik-adik tiang, tiang selalu ingatkan kepada jamaahnya. Araq telu siq tulung meton tiang niki. Ariq ndeq tiang ngaku-ngaku, ipar tiang, ndeq tiang ngaku-ngaku. Mangkin dem selesai pengajian, dem koleq tiang mau ketua, ambil am beripar, wah, semua metu cerita terus. Bantu tulung ariq tiang niki, inaq. Telu siq bantu tulung. Karena tiang niki pimpinan pondok pesantren, 13 tahun menggantikan almarhum abah tiang, mangkin kembali lagi tiang bangun pondok pesantren. Bantu beliau dengan tiga. Mbe ye saq telu? Pertama, bantu isiq kepeng benang. Dakaq jadi ndeq benang wah silaq pokok kepeng. Kepeng. Edaq bedoeng ke tadi kepeng. Beras. Edaq bedoeng ke beras. Reket edaq. Selapuq edaq. Maka bantu adik saya, saudara saya, bantu dia dengan doa. Doa. Doen pelinggih minaq ndeq taon waktu ayen. Ya Allah, mudah-mudahan tekican gamaq ande maq base anak, ande maq base bije. Mudah-mudahan anak Ustaz Jumawan tekican mauq rezeki saq lueq serta halal jari doen. Saq ketelu, bantu adik saya dengan moneng. Moneng. Nitut-titun cerita. Cara Ustaz Jumawan ya. Bilang ngebok tun becerita terus. Musa bayok-bayok doang. Hai si dengan handiq demen lagi. Dengan handiq demen. Dengan saq demen beliau je. Tu langit tenggah tajung. Maraq pelinggih saq demen ojok tiang. Baruq turun mobil. Wih, dia main Rano Karno jamaq. Saq demen, saq ndeq demen je. Engkaq meruntu selaq, meruntu. Saq ndeq demen. Maka bantu saudara tiang, di mana-mana tiang ingatkan kepada adik-adik tiang yang baru saja bangun pondok pesantren, bantu beliau dengan tiga hal. Pertama dengan rezeki pelungguh sami, saq kedua dengan doa, yang ketiga dengan diam. Dendeq becerita handiq keruan-ruan. Cerita saq solah-solah. Cerita saq solah-solah. Nggih, lanjut saq baruq niki. Ojok pengajian saq baruq niki. Kan lueq lain pelai lain niki tiang. Saq pertama, di akhir taun pelungguh tiang inaq, bapak, keluarga jari, silaq teperintah siq Allah Taala, aruan, jelapan, encongan gamaq pelungguh tiang tunas ampun ojok Allah Taala. Jelas, inaq? Ngerti mesti bahasa tiang niki? Sekeq. Mangkin teboyaq perintah baginda Nabi. Yang diriwayatkan oleh Al-Khatib, araq lime tesuruh nyerepek-repek isiq baginda Nabi. Napi bahasa niki nyerepek? Nyerepek nggih, jelap-jelap encongan. Araq lime tesuruh nyerepek isiq baginda Nabi. Walaupun kalimat nyerepek niki adalah pekerjaan setan. Sampun maji niki bapak inaq laguq kulangan malik siq dia. Pegawean dengan saq nyerepek-repek, sembahyang nyerepek-repek, pegawean setan. Ya malem Jumat kance inaq ke bapak nyerepek-repek, pegawean setan. Nyerepek-repek begawean. Gawe nyapu meriku. Kembali pengalaman. Nyerepek niki pegawean setan. Laguq araq lime sunnatun min sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Adalah ketetapan dan menjadi pahala kalau kita kerjakan. Napi nike? Saq pertame, it'amut ta'am. Saq pertame, aruan tarunguq temoe lamun araq dateng temoe. Jelas ya? Lamun araq temoe, aruan tabeng aiq enem. Ndeq naraq aiq enem, kupi. Ndeq araq kupi, es, cendol. Ndeq naraq cendol, benasi. Ndeq araq benasi, lapuq tu ndeq araq. Mene-mene senyum. Laguq paling ndeq demen gitaq toloq pun gedeng pelungguh jaq araq sekeq dengan letun nagih. Mun ndeq demen serioq niki. Padahal laeq nyege mesaq leto berutang jaq, ih, kebagus entan nyelepaq. Iya, enak-enak kakak. Apa tesuruh nyaur jaq kerasan penulak kan. Sudah aja, sudah aja. Eh, oh, pada. Pada. Ah, sudah aja bae enggak ndarat le niki. Saq pertame, pelungguh tiang inaq bapaq, lamun araq temoe, mauq pahale inaq bapaq. Lamun araq temoe, dendeq penganggur temoe. Kah girang penganggur temoe bapaq inaq. Sai-sai jari temoe inaq. Apalagi tiang jari temoe, kejoe leq dateng. Mun sebale maraq mandeq be kedin. Deal. Deal. Gerah mandeq be kai enem. Temoe. Aoq laguq temoe nu bilang malem dateng. Ie doang sendih kupi. Ie unin de Yuli. Seninen tiang. Awak sili sekali aja bi Yuliana aran seninang tiang. Tekenal ke tiang niki Batu Nyale kene Ustaz Ajum Senine nuni tekenal. Liwat wah Ustaz saq girang Ajum Senine nuni. Lah sing segerah Ajum Senine dengan bapak nuni. Senine doang tajum, dakaq nya cerubak-rubak ajum ambe bapak. Meneng-meneng tu gorengan telok. Ini ampure, Gung, sini ampure tiang. Uwat Amaq Jae naran haq girang lalo dateng, meton tiang. Ie bae tebeng ngupi bilang malem. Deq, one, wah kereng lalo dateng. Deq, kupi. Eh, mbe kupi nu? Kak Jae nang. Eh, ie doang daji temoe ke bilang malem. Wah, due renteng beling kupi. Ie doang sedih dulu. Deq, ndeq taon temoe saq dateng ni laun malaekat atau Nabi Khidir. Wah, ini ni lalu malaekat munah. Majain jering ya main jering. Wah, ini. Araq bangunin ngejawab. Nauzubillah min. Eh, tuna-tuna zina. Nabi suruq tinaq, suruq nyerepek-repek, rungu. Jelas, inaq? Dakaq njaq jari presiden, inaq, tetep taq beng ngedil. Dakaq njaq jari ustaz, tuan guru beng ngedil. Ini papah Pak RT jaq dateng. Eh, Pak Kadus jaq dateng. Wih, gelas saq bekentok itu, muncul. Sengaq kembeq, antatongan kupon BLT. Ah, Allahu Akbar. Pokok niki daye mun temumang para jamaah sekalian. Musilaq mangkin delumbar bait ber. Baruq nengkah ber doang, mun langsung demaq jilbab maneh ulun Pak Kadus suruq bait beras. Iye taon tesuruq bian-bian, taon tesuruq muq kelemaq ilin nganti. Coba antum memang pengajian, lele selaq panitia, jangan nara bae dulu-dulu. Nauzubillah min. Satu lagi. Sudah, keluarga dia. Nggih, nak, saq pertame, runguq temoe. Adeq maraq mau ngaji, nak, bareh dame mau mantuk pelingin. Sai ngaji baruq to, Zul Box Lae garis miring Amaq Nurul Base. Mau ape mau ngaji? Itam Deq Yuli bewah oloq maq jae nenggaq nuni, nah. Deq Yuli oloq maq jae mau ngaji. Saq pertame, tesuruq isiq Nabi runguq temoe. Saq kedue, saq kedue, nah. Saq kedue kurang berlaku leq Lombok. Tesuruq isiq Nabi aruan tetukaq mayit. Aruan tetukaq mayit. Lamun wah waktu ayen silaq. Lamun care niki kan lamun ndeqman sejelo, sejelo semalam ndeqman tukaq lamun care niki daye. Bian-bian mangkin taun mate. Leq baru wah bian-bian taun ada tukaq. Lamun tu care tu Jawe jaq mau kiring beliau niki, jam 3 malem mate, jam 4 tetukaq. Ndeq napa ye antih-antih anak satu Sumatera Kalimantan. Antih anak satu Sumatera, laun ngamuk ke laun anak satu Sumatera. Musa tantih ni ndeq wah bae sembahyang sekali-kali. Anak enggak puruk mabuk mu betatu-tatu, mane pret together. Ndeq gemes ye kantih laluq mentiru. Menukaq juluk secara zahiriah, Bapak. Mindah mujuh ndeq nie pacuan setia. Nah, niki laguq tesuruq tisi baginda Nabi, taoq mauq tepahale inaq bapaq niniq mamiq tiang, taoq tesuruq nyerepek jelap-jelap, tukaq mayit. Lamun waktu aye ndeq paye pende-ende, lamun care base daye, ndeq antih-antih lalon, silaq berangkat tukaqan. Aden saq kembe, aden aru bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Due wah due. Angkaq segera kan ndeq kanggo wae kita, Cak. Anu ke Shopee tu beli ni, nak ni. COD niki tiang. Saq ketelu. Ah, niki endah kurang berlaku leq Lombok. Tesuruq jelap-jelap nikahang bije jari. Lamun wah merariq aran, nikahang. Ndeq paye antih 20 jelo. Kepeng tunas Bapak. Araq dengan sugih siq pisuke, Bapak. Araq dengan sugih isiq pisuke. Em belakoq mangkin 50 jute, muen sugih pelinggih, bau maq sugih, Bapak. Ndaraq dengan sugih siq pisuke, Bapak. Inaq. Poto timuq, poto bat, poto daye, poto lauq, laik lalo tesuruq demak kemik maraq tadah tabuh tegap mangkin niki. Lalo beketuan Bapak, ndaraq dengan sugih siq pisuke. Musrinih taq nikah anak, mun ndeqman araq kepeng edaq wali. Satu daye laguq ni cerite, satu daye kenaq niki. Satu daye tu deket paling tiang. Serinih naq antih kepeng doang. Lamun wah merariq aran jaq nikah bae kembeq. Mu pejuluq Allah Taala Bapaq Inaq, nikah pemerariq karena Allah, nikah karena Allah, ijab kabul karena Allah, maka tiwas Allah Taala ndeqn bute ndeqn gedok. Entar saq tatur siq Allah Taala, itulah yang terbaik untuk pelungguh tiang. Tiang telu kali koh anak ke tiang sekeq muk nikah, due semeton ke tiang. Ndeqn kanggo semalem tu balen semame. Ndeqn kanggo semalem. Nikah, tejauq, langsung nikah. Sengaq tiang pengalaman leq tiang. Tiang due kali merariq tiang. Ampure due kali. Mu malem ketelu bae taoq tenikah tiang. Malem ketelu. Jelo kedue entuk gitaq De Yuliana nyapu tu balen mentoaq. Mu penggitan betis. Perasaq-rasaq Bapak niki engkah ngelek-elok. Perasaq. Serius ke ninaq ning? Mu kaling nasaq sampe 20 jelo. Mu tiang ustaz, unik tempuh, wajur mati. Mu ape lagi saq ndeq jari ustaz? Anu jari ustaz doang iniq lueq akalan. Angkaq lamun merariq aran, anak tiang. Mukaram, atau sambung wat benang niki. Bermintah. Nikah ni. Oh, bagus, pira? Tunas jadwal pelungguh saq kosong. Saya jawab hari Sabtu. Ba'da asar. Saya kosong Sabtu ba'da asar. Oh nggih, iyo silaq. Bait anak ke jelo Sabtu kelemaq, mujab tempasan, senjariq surat, saya nikahkan. Sampai dateng nike, langsung saya akad nikahkan. Ngundemen wah telu jelo mu dateng Pak Kadus. Waalaikumsalam. Nggih, nggih, tunasan. Tunasan Mukarram, berembe taq tejap pisuke niki, masalah pisuke, pisoloh, sanapuan dia. Anu entan silaq suke, engkoh silaq. Merge kenikahan ke tiang siq suke. Anu mu begawe, begondang, bait tu ane salam, tesumbahke. Begawe beleq-beleq tesumbah. Mun sugulang amplop ini kelambi. Sugulang. Laguq niki kirimang. Ah, ndeq payem titio ni laguq jeneng atas tu imam ke niki. Mu akhir ngoneq-ngoneq mu kesekat nundiq Pak Kadus ni kreke gentile. Araq bedoen sumbah ke meno ampun araq ena. Eh, ni anyaq-anyaq nguni. Mu en langsung be uleq Pak Kadus enu kadi rase ade kamu lah rekeng kena kapire kebe. Mu tau-tau bapak wah seminggu tau kenget mu rekeng-rekeng tebek 10 juta. Ndeq mau belaku-laku. 10 juta tebek. Eni wah 20 jelo ampun nikah bijen. Mu makaq-makaqan belakoqan 50 juta, payu araq 7 juta satak. Mun ndeqn bekewaqan kance sumbahan. Mu jari apaq taq nikah irup, mu jari apaq sembahyang. Jari apaq taq puase, jari apaq taq laloq haji masih juaq ndeqn bekewaqan ndeq sumbah. Ampun, ampun. Iyo ne kene dengan budaya. Ampure, ampun. Ampun aja kene. Biase-biase bete tirup merariq arah nikah. Mu langsung begawe gorok sampi arah 17 selesai wah. Nggih ampun. Silaq wae. Tiang masih bedoe dare due tiang. Empat anak ke tiang nak. Telu dare, sekeq wah merariq karing due dare. Saq nomor due, insyaallah minggu muriq niki, wisuda tahfiz Al-Quran 13 juz. Anak tiang. Mu sai saq kayun, silaq, silaq. Hari ini dia mau nikah, malam itu saya akan langsung akad nikah. Minggu depan antarkan saya uang 75 juta. Lamun araq. Ah, mun edaq jaq berembe taq peres batu edaq aiq. Ini ampure seneng. Ini keluarga. Ye tesuruq siq Nabi nyerepek, serepek aruan gamaq nikahang bije jari. Ndeq niniq bapak, ndeq niniq. Mangkin penganten. Jauq penganten niki. Inaq lalo meken, amaq lalo merampe. Inaq lalo meken, amaq lalo merampe, semeton lalo sekolah. Kancen due tu balen. Mun saling ngongok. Ndeq sadu inaq baning besugih, ndeq sadu. Eaq doang wah saling ketuan. Masih juaq. Unin raos. Yang pok tiang nikah doang. Wah lueq dose tiang pelinggih sejari dengan toaq malik naq teromboq-romboq siq dose jari, siq dose lantaran ite dose salaq anak jari pelungguh tiang. Maka baginda Nabi mengingatkan kepada kita, saq ketelu tesuruq tejelap nyerepekang gamaq tiang pelungguh sami nikahang bije jari. Jelas, inaq? Saq pertame, jelap-jelap, encongan, nyerepek, runguq, temuq. Saq kedue, tukaq mayit. Saq ketelu, nikahang anak. Jelas, inaq? Araq yang jauq uleq ngaji? Ah, iye kenang, bareh de memang meraye. Apa namanya? Kita mau 75 juta beli Ustaz. Saq keempat. Saq keempat, hadirin rahimakumullah. Mum dait masih pelungguh belagu segualer saq ulang-ulang malik. Saq keempat, napi base Nabi, wa qada'ud dain. Saq keempat, tesuruq aruan encongan jelap-jelap pelungguh tiang bayah utang. Kembali meribut Cina. Selapuq tegirang berutang, inaq. Insyaallah rate-rate. Tiang berutang, Al-Mukarram, iniq berutang endah. Saq aran teberutang niki, inaq. Quran surah keempat, An-Nisa, ayat saq ke-11. Ayat saq ke-12, lime kali sebut siq Allah Taala. Mim ba'di wasiyati yusi biha au dain. Lamun wah mate, dengan wah mate, haram bagi saq aran harte warisan niki. Lamun ndeqman selesaian due wasiat dait utang. Sang terberat aran utang. Makanya wajar baginda Nabi tesuruq pelungguh tiang jelap-jelap encongan jaq gamaq pelungguh tiang bayah utang lamun wah dateng janji. Jelas, Ina? Saq berutang, adeq tao diri. Jari dengan saq berutang, saq tutang, ya ampun berutang dengan siq kanden nike laloq susah. Anden telat dengan sejelo due, engkah ngomeh ngenyang, lamun base Daye. Ni kadang ampure, Mukarram Ustaz. Ya ampun dengan penganak kepeng, dengan tu daye nu, tu daye, tu daye, tu daye. Ya ampun dengan penganak kepeng tu daye. Lasing kesekat-sekat nyaur. Coba teq nyaur mangkin, amaq keutang kepeng sejute. Insya Allah seminggu amaq. Demen wah enem jelo, atongan saur sejute satak siq nyaur. Mule emaq ndeqman bae kene berutang, yam tebeng wah. Ni lasing berembe tande ndeq penganak kepeng siq dengan. Ni tebeng berutang sebulan, 4 bulan lamun nyaur. Mu terus main selodor kance dengan saq taun berutang anu, tolen deboyaq. Mun pesek anak saq gedoken, barang kena ndeq te, ni laguq dengan nagih, 2 taun. Nauzubillah min tunas-tunas keluarga. Tiang anu girang berutang, inaq, anu girang berutang. Takkan sekolah jas ke tiang anu girang berutang. Cuma mobil ketuang ndeq utangang niki. Alhamdulillah, lamun telakson niki lunas, lunas unin lakson niki. Lamun sepeda motor niki bale baruq lainan unin kredit, kredit unin bank. Ngredit dengan niki. Mun niki jauh lunas. BPKB bale taun. Nggih, Bapak Ibu yang saya muliakan, ie tao tesuruq nyerepek, ya kiring, Bapak, ya kiring. Ya kiring minaq, saq girang berutang. Anu wajar manusie anu saling butuh pelungguh tiang. Ndeq kaq salahang dengan berutang. Araq bae taoq butuh. Mun edaq man araq kun gedeng pelungguh berutang. Tetapi ayo, ketika sudah ada untuk kita bayar, bayar utang kita. Karena itu kita dapat pahala. Mauq pahale. Mu eraq to akhirat, waktu ndaq bojaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eaq boyaq syafaat Nabi. Mun ndeq tuah mele patiq Nabi, insyaallah ya tengosang siq Nabi. Ndeq ne nyerioq Nabi. Mu sekedar bebayah utang doang, aruan nyerepekan, encongan jelapan bayah utang, ndeq mo mele patiq, munan ika mua kebeng syafaat, pret, besen Nabi tie. Tunas, Bapak, tunas. Tunas keluarge sekeq, due, telu, empat. Coba ngiring peririq diriq pelungguh tiang. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Di akhir taun mangkin niki, mudah-mudahan bedait kance bulan Zulhijjah saq dateng malik, silaq tepeririq diriq dengan sekeq, dengan sekeq, embe taoq salaq, embe taoq keliru, ape saq taoq salaq, ape saq taoq keliru, wah araq doang antar tejap siq Allah Taala, araq doang antar tejap siq Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq terakhir, saq kelime. Saq kelime taoq tesuruq nyerepek. Taoq tesuruq jelap encongan siq Rasulullah, mauq pahale endah adalah tesuruq jelap-jelap tunas ampun eleq dose salaq. Laguq adeqn kenaq-kenaq entan bace istighfar. Ucapan dengan tunas ampun ojok Neneq adalah astagfirullahal. Et jelap-jelap, setaun diriq salaq, astagfirullahalazim. Mangkin waktu mantuk inaq oleq mangkin ngaji. Muaraq tao merase diriq salaq, aruan jelapan, encongan gamaq, pelinggih bebase kene, astagfirullahal. Laguq dendeq bejoraq entan, maraq inaq Tuan Eng ke tiang niki. Inaq Tuan Eng ngonin tempuh. Milu ngaji. Mu kebetulan tiang araq wegaweq mun ndeq milu berjamaah, mu inaq Tuan Eng ke tiang nike bale taoq sembahyang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Astagfirullahalazim. Matiang ibu e kompor nu, matiang e kompor. Astagfirullahalazim. Anu bayu nangke jagete baru kenal si ibu ete. Astagfirullahalazim. Masih pakutuan pesantren. Bareng bayang ngeraos kembe. Sai girang menuntas dengan nilai. Berembe daq istighfar menu baca astagfirullah mu sambil mengiling, mengingat ruan dosa salaq pelungguh tiang eleq takil baleq sampai mangkin. Enggih mangkin anu pacu pelinggih min araq pengajian. Laeq. Baru mehet inaq. Ni mau mandi junub baleq kejap. Ampura pun sino. Ya atur ke tiang niki daya. Ampun, aduh daya kena. Aduh, mangkin taun pacu laeq-laeq menek. Merembeh de gentan wan jage ndeq besok menek. Merembeh de gentan uduk mangkin alhamdulillah. Maka cara kita merubah diri saq eleq lengeq ojok solah, iye saq tui jati. Astagfirullahal. Saq jelo saq uiq pelinggih ndeq muah kena entam sembahyang subuh, saq oneq sembahyang subuh kena entam sembahyang subuh. Jelo uiq ndeq muah sembahyang berjamaah, mangkin kiring pelinggih sembahyang berjamaah ini. Maka itulah sesungguhnya iye saq teparan aran dengan tuna sampun dipelepahan. Ni pokon saq astagfirullahalazim. Lagu tetep ndeq bekewaan ke batur. Araq mentun dah. Ndak araq base kembe. Datang jaq gelut-gelut ke ndak. Ni anu pacu doang baca istighfar. Lagu ndeq bekewaan ke batur. Onya-onya inaq telu jelo ndeq bekewaan, ndeq kenen sembahyang salat linggih. Kewan, kewan bae dengan awak kewan lagu nie mili base pelinggih. Nie saq ndeq ngewaq ie bakat isiq ndak suruq salah isiq baginda Nabi. Pelinggih saq ngewaq kewan bae dengan-dengan niki. Demen araq dengan jaq bedait. Assalamualaikum. Aja dengan assalamualaikum. Lagu dinding bedait kecetekan listrik. Assalamualaikum. Aja. Kewaan, bekewaan. Sengaq kembit khusus ndak teketuan tu dalam kubur. Khusus ndak teketuan dalam kubur. Entah dengan bekewaan, di bekewaan niki. Entah teketuan dalam kubur napi. Wa man ikhwanuka, sai semeton. Lamun araq kancem ndeq bekewaan, ie bae atur ke tiang bilang lembuq lembaq, haram taq tao jawab malaikat. Ah, saq ndeq bekewaan, ndeq naraq pelinggih ndeq bekewaan. Kewan bae. Tiang araq dengan aran saq jari dengan tegel yayasan maq niki. Mumparan ariq tiang ndeq lueq dengan eor lengeq niki. Penoq dengan eor lengeq. Al Mukarram Ustaz ariq tiang. Penoq dengan eor nande salsa. Wah, tie pinaq-pinaq yayasan, paling no ie dengan PT Impan Pangan. Pacan model raos. Enuah nito besedekah, ndeq. Enuah nito betulung ngecor, ndeq. Kelueq uni raos, si dengan angan ndeq demen niki. Aku onyaq-onyaq inaq. Muaraq tiang agene melalu macem uni. Widi, demen jelo Jumat tie, ustaz tie kelueq mauq kepeng tu penarak, narak semeni uninen. Mun bebeling jauq kepeng anu si ustaz tie uninen. Mu ie masih unin ngeraos. Lemaq demen anu ie unin ngeraos malik. Segerah inaq oneq kene ketuan inaq niki. Au ie unin ngeraos tati unin. Muk lalo ngupi ujuk tebalik. Berarti ndeq demen dengan niki. Assalamualaikum. Kelemaq. Terus jalan-jalan subuh, tiang lalo ojok tegene. Assalamualaikum. Salam. Ani, kakaq tian anu kanak kakaq, inaq tian anake dateng tio. Anu, wi jang yor-yor nani jaq kepacu nani anu tio. Mu terus muk tuna sampun maaf, ruan dosa salaq kesaq runguq yayasan meniki niki niki. Mu alhamdulillah mangkin. Mangkin. Nie doang paling julu natongaq puntiq. Demen araq puntiq masak, leto beratu. Mun araq dengan meriq mustasi, lalu boyaq. Insya Allah. Nggih, bekewaan inaq, bekewaan. Tetuna sampun ojok Allah Ta'ala, araq hubungan temalik saq lainan adalah hablum minannas, hubungan kance pade manusie. Jagaq hubungan pelungguh tiang pade manusie. Tiang ndeq demen ndeq bekewaan tiang. Rugi laloq ndeq bekewaan. Silaq bae. Mangkin pelinggih manden niki masjid. Niki masjid. Muq terus taoq gedeng pelinggih minaq lauq masjid. Saq sekeq dayun masjid. Muq eaq menae jauq keraru dula. Jelo lebaran. Mun laguq ndeq bekewaq. Muq eaq betempuh mangkin, napi unin dengan haq paling meriq niki? Iya, tahu botek ini. Maiq lalo aran dengan ndeq bekewaq. Maiq ruen dengan ndeq bekewaqan ni, nah. Bekewaq. Hubungan kita hablum minannas. Hubungan pelungguh tiang sesama manusia. Begitu juga tiang nunas, karena ini adalah bagian dari saudara tiang. Walaupun tiang tidak sedarah dengan beliau Al-Mukarram, tunas. Searan ndeq bekewaqan niki, santer lalo bayoq ruen. Santer bayoq ruen. Muaq tunas tipaq pelungguh sami. Saq ndeqman bekewaq, bekewaq. Wah, kewaq. Laguq nie ndeq mele kewaq, mbe malik ngone-ngone entu mele. Lamun ndeq mele, bae ngewaq joang gule 5 kilo. Joang jaje, insyaallah ngewaq. Bojaq entu gede, insyaallah ngone-ngone ngewaq. Oleh karenanya hadirin rahimakumullah, yang kelima, ie tao tesuruq nyerepek isiq baginda Nabi, saq kelime tesuruq jelap-jelap. Tunas sampun eleq dose salaq saq sampun tegawe. Eleq pire? Eleq mulai akil baligh sampe detik ini. Sengaq ndeq taon maraq sekadi baos adinda guru pelungguh tiang baruq niki, ndeq ketaon waktu aye taq mati. Wah, saq mones, ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina wa'fu anna wa kullana haitsu kunna, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil. Maka kita akan meraih kalimat husnul khotimah. Ie saq mut bojaq lalo inaq bapaq. Tiang saq hadir di tempat ini, santer rugi ke tiang ndeq jauq bojaq beliau. Selalu tiang katakan sama beliau niki, adiq tiang, kalau tiang memandang pelungguh, saya dapat pahala. Karena pelungguh adalah orang alim, mu tiang amaq Nurul Larang kali. Pengaji ke tiang angkat tetep undang beliau aja ke Kidaya aja. Pesilaq-pesilaq beliau. Ndeq care beng namplop, ndeq care. Kepeng doang, koloan. Inggih hadirin rahimakumullah. Mudah-mudahan araq manfaat napi seperti yang sampai baruq niki. Pertama baruq pelungguh tiang dalam Al-Quran surah ketiga Ali Imran ayat 133, Allah Ta'ala ngandike tipaq pelungguh tiang silaq tenyerepek bace istighfar. Napi tejanji inaq? Surge maraq keluas langit dait bumi. Sai endah tejanji? Tejanji ojok dengan saq pacu. Sai dengan saq pacu? Dengan saq mele sedekah waktu sugih maupun saq jelo. Saq kedue, manik Nabi, araq lime tesuruq nyerepek inaq. Saq pertame, runguq temoe. Laguq lamun balu Malaysia, lamun araq temoe, moneng itu dah. Moneng. Mun balu Malaysia, moneng kah runguq temoe. Apalagi temoe nu jeneng Solahar, ruen jerikan, engkah terimaan. Ngaraq wah dait tu daye kena, tu daye inaq, oleq-oleq semame leq Kalimantan. Kalimantan lain semame niki. Demen 4 bulan oleq semame, 3 taun lalu telah ojok Kalimantan. Demen oleq-oleq. Oleq-oleq semame, demen 4 bulan. Sugul anak. Berembe kejelaq pengumpe ama-ama ni angen ke tie. Mu tiang doang aroh kaq pengot tiang pun bedoe anak. Mu ternyate anu berjamaah nentang. Nauzubillahi min. Nah, tunas sande naraq balu Malaysia, balu Kalimantan, dendeq jelap lalo terimaq temoe. Laguq lamun wah araq temoe kon gedeng pelinggih mejaruan terunguq mua lamun ndeq keruan-ruan uninmu. Dendeq endah milu-milu ya, ape-ape biwih elaq sungap ladang pelungguh. Ni demen. Sai kancam dete. Entah lu ni dengan sere demen lasing. Dendeq, em kembe jok tiu ni kena. Ni demen araq dengan haq jeneng gagan gantengan ruen. Sai kancam letok kan. Julu lain jelameren. Muelaq nendah mun jepit-jepit untuk gigi nentah. Nentah lu ni sere demen. Maraq entan tiang wah lalu nyaksiang akad nikah. Coba side penganten nine, unin de ketua. Bace due kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu. Mau ketuan Pak KUA niki, tiang ampura Bapak, mau ketuan Pak KUA, Pak KUA pengantin atau ulah kepu ni. Mudah-mudahan ada manfaat nanti seperti yang sampaian. Mudah-mudahan tau gamaq terkoreksi diri pelungguh tiang-tiang. Kalau dosa kena inaq Bapak, mun napi saq sampaian baruq, mudah-mudahan ada manfaat. Terima kasih atas segala perhatian. Tunas sampun maaf lamun araq atur tiang saq salah, saq merasa tersinggung ampura, nenten araq maksud tiang singgung pelungguh sami. Mudah-mudahan saling tunah ileq dunia dateng akhirat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunas sambungan ziarah suratul Fatihah, ya. Hidayah secara khusus untuk almarhum Tuanku Muhammad Promosi Katolik, Datuk Rabu, beliau bukan kurang sehat, apalagi mendapatkan rezeki paling Indonesia yang mekah. Umur beliau makin 90 tahun. 90 tahun, saya ini baru. Mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan, kesehatan, dan umur panjang barokah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah, baruq niki sampun disampaikan pengajian. Dan kalau bisa tahu setiap rapat baruq bisa telu, ya. Baik yang pertama yang ketika rukun diri perusak, pertama adalah sholawat, yang kedua adalah sholat, yang ketiga adalah sholat, sedekah. Sholawat, sholat, dan sedekah. Baik, ini nomor satu. Nah, sebelum kita tutup, terakhir untuk jawab baruq niki terkait masalah sembahyang. Berembe kita ngiring khusyuk di dalam sembahyang. Khusyuk ini sulit. Sulit baca secara khusyuk. Yang sudah membuka beberapa kitab, sekeq kitab saq pertama dia buka, namun ngiring khusyuk bahasa ulama. Coba penentang niki dipejamkan. Lamun ngiring khusyuk, penentang niki pededem bahasa ulama. Adeq saq mauq khusyuk, pededem penentang dalam sembahyang. Bekiyoq siq tiang, tedem cara sembahyang. Saq monyang dalam sembahyang. Adeq jelo Setu ya, bukan ngerti, jelo Ahad ya, berarti kan, kan. Saq kedue, lamun ngiring khusyuk, bahasa ulama, coba nunduk dengan bawah. Penentang niki sampun tiang matur satu sawi. Penentang niki kan araq telu andang lamun sembahyang. Lamun nganjeng andang tipaq saq sujud. Lamun rukuk andang putun rambut naik. Lamun tahiyat andang putun tidur. Nah, jadi lamun ngiring khusyuk bahasa ulama, bawah andang. Nyoba ke dia kebetulan jadi sejadah di gambar Ka'bah, iya lah, gambar Ka'bah. Kita Ka'bah. Jadi tetap doang terkontaminasi. Nah, ternyata karena sulitnya untuk meraih khusyuk, kata ulama, standarnya adalah satu, pekenaq bacaan. Adeq lempaq, adeq bagus, genep bacaan. Saq kedue, lamun tao hayati, renungi, adeq naon kenan bacaan tadi. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Paling ndeq tao makna. Insya Allah, lamun wah naon makna kalimat-kalimat saq baca niki, insya Allah, montok mesaq araq ketersambungan, araq ketertarikan, dan ada nyambung sekediq ate niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pun kelas tiang pelungguh, ndeq tao sembahyang ini Allahu Akbar sampai salam, ndeq inget Sayyidina Allah. Lamun inget, inget Allah, Allahu Akbar, inget Allah. Laguq demen tengaq-tengaq pedire. Dengan sonten, coba modal. Dengan sonten. Allahu Akbar, iya nike begawe. Allahu Akbar, iya. Ada yang dia tahu. Nah, paling ini berembe, telu. Lamun telu dia, iya tak tahu inget Allah. Khusyuk sembahyang. Kelas itu lah. Lamun wah tao inget Allah saq telu, khusyuk dengan Allah saq telu, ah, khusyuk. Pertama nabi, kenyeke saq ngucap Allahu Akbar. Inget Allah Taala. Saq kedue nabi, kenyeke membaca doa iftitah. Kabiran. Ini kalimat inni wajjahtu. Inni wajjahtu. Mau ingat-ingat, lamun baca doa iftitah, ndeq tembik siq bismillah. Ndeq tembik siq bismillah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kabir walham. Nah, batal kabiran lamun tembik siq bismillah. Batal kabiran lamun tembik siq bismillah. Artinya apa? Lamun nembik julu siq bismillah, abu suang sunat tebaca kabiran kita. Lamun nembik siq bismillah, ndeq nembik siq bismillah. Allahu Akbar. Langsung pelungguh baca, Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Ndeq nembik siq bismillah. Lamun baca kabiran, lamun baca Fatihah, wajib. Lamun baca Fatihah, wajib. Lamun araq dengan sembahyang baca Fatihah, ndeq nembik siq bismillah, batal Fatihah. Lamun batal Fatihah, batal sembahyang. Lamun batal sembahyang, wajib ulang gawe sembahyang. Lamun Fatihah wajib bismillah, lamun kabiran ndeq nembik siq bismillah. Itu ingat juga Allah saq kedua, inni wajjahtu. Saq ketelu, ingat juga Allah Taala adalah ini Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ingat, ingat. Iyyaka na'budu. Muadin, araq tasydid sekali. Iyyaka. Iyyaka. Lamun dipetasydid, batal. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kembali arti lain. Lamun iyyaka na'budu, hanya kepadamu ya Allah kami menyembah, wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepadamu ya Allah kami minta pertolongan. Nah, lamun ditasydid, iyyaka na'budu, dan hanya kepadamu zat panas matahari kami menyembah, wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepadamu zat panas matahari kami minta tolong. Syirik, menyekutukan Allah. Terus malik ulama, lebih juga ngiring, ingat juga Allah Taala, ini tahiyat, ini tengah-tengah, saya kira, Assalamu alaika ayyuhan nabi. Empat. Pertama, Allahu Akbar. Doa nanti, takbiratul ihram. Kedua, ini doa iftitah, inni wajjahtu. Ketelu, ini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Keempat, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Paham ya? Nah, terakhir yang tutup, terus, kalau si beliau baru ini masalah negara niki, sumbangan-sumbangan pelungguh sareng sami, insya Allah niki akan menjadi bagian pelungguh sareng sami, mudah-mudahan niki jadi tolong memang ini dulu. Dan kalau usah ngundang Tuan Guru, mengebing selawat 50, 100, niatan mesti jadi sedekah. Yang araq sahabat di Hijrah, dan mulai itu diganti. Kenakan amplop itu, masya Allah, tebelan sini amplop. Tebel betul. Pernah dalam kantor, dan main guru Bali berekeng 3,5 juta. Amplop 3,5 juta. Apa ni? Biasa 300, endah amplop ya 3,5 juta. Dia kan berdarah. Lemaq aku, lemaq-lemaq guru panitia saya ganti. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tunas ada ampun, Tuan Guru. Tunas nanti amplop sawi niki. Kembe salah. Kembe angkat sawi niki 3,5 juta, iya dirampok aku. Iya, amplop 3,5 juta. Mau 3 juta. Insya Allah pengajian Sabtu yang akan datang akan diisi oleh Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Soheh Hakiki, M.Pd. Tuan Guru Haji Muhammad Soheh Hakiki, M.Pd., ini niki bagu pribadi. Beliau yang akan mengisi besok hari Sabtu, hari Sabtu yang akan datang, Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Soheh Hakiki, M.Pd., ini niki bagu pribadi. Untuk kita mengambil barokah acara niki, tunas keikhlasan sekali lagi kepada Al-Mukarram untuk menutupnya dengan doa. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد، اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا لا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله، ولوالدينا ولأولادنا ولأزواجنا ولتلاميذنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا حسنا معصوما. اللهم اجعلنا من عبادك الشاكرين، واجعلنا من عبادك الصالحين، واجعلنا من عبادك المحسنين، واجعلنا من عبادك المتقين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. على حبيبك خير وبلغ مقاصدنا واغفر لنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. مولى الذي ترجى شفاعته لكل.